Dang-dang geupeutreun, geupeulahé dajeue siblah mata, geupeulahé dajeue dua blah mata nyang pakèk-pakèk seureuban nyang peujuang partai, nyan keuh nyan para dajeue-dajeue laknatillah nyang ka dijak peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Nyan keuh nyan peujuang-peujuang beurhala, peujuang-peujuang nyang meunentukan keuhidupannya, nyan keuh awaknyan. Neupiké peue? Hana soe lé lawan lé. Hah? Nyoe lam buleuen puasa. Lam buleuen puasa mamandum seungab. Ha, hana peujuangkan lé partai preh lheueh puasa, preh lheueh uroe raya, insya Allah. Mamandum akan dimaju awaknyan. Inoe bena ulama inoe ka abéh diajak lé para ulama-ulama beujat, ulama-ulama proposal. Seubahagian ulama hana. Hana geujak ikot dalam partai. Kon mamandum ulama beumakna geujak peujuang partai nyan, hana. Bèk geujak ceuramah lé para ulama-ulama beujat lawét nyoe. Bèk geujak peugah ulama hana di meupolitik. Na, soe peugah hana ulama meupolitik? Tapi bèk neujak saban lagèe-lagèe awak kah meupolitik jinoe. Ulama awai berpolitik menegakkan syariat Islam dan untuk berpisah diri daripada penjajah serdadu Jawa Belanda. Pakon awak kah jinoe ka meupolitik lam pap ma ka keuneuk jak ba Aceh lom dalam bingkai NKRI lé awak kah? Lam pukoe ma keubeuna geuteupeue politik nyan keujam. Na geuteupeue? Bèk kajak beuet panyang-panyang that. Jak beuet cukôp panyang-panyang, ileumèe cukôp panyang-panyang, hibih leubeh panyang ileumèe keutimbang awak kah hai beulaga hai. Oh beulaga, beulaga-beulaga meuseureuban. Oh beulaga-beulaga meuseureuban. Hibih leubeh panyang ileumèe keutimbang awak kah. Peureuté munafék dum ka lahé di nanggroe Aceh. Peureuté peujuang kanot bu. Peureuté ba caption bila agama jaga akidah keislaman nyang namun mandum meusaboh hana dibila al-haq lé awaknyan. Meusaboh hana. Hana peujuang al-haq i nanggroe Aceh meusaboh pun hana. Apapun cerita, apapun jeuet beulagak awaknyan dijak ba caption, nyang namun meusaboh hana nyang peujuang deungon kareuna Allah di nanggroe Aceh. Na jeulaih? Peugah droe peujuang, peugah droe mujahidin, buet mujahsetan, buet mujahiblih, nyan buet teuh. Ka tiep uroe inoe nanggroe Aceh hai, nanggroe Aceh inoe kai meukat sie bui, kai meukat sie asèe. Di Peunayong Banda Aceh ideh, na soe cegah? Hah? Na soe cegah? Barokon hana lagèe-lagèe nyan di nanggroe Aceh. Seulama lheueh damé nyoe, hanco that-that ka nanggroe Aceh. Mamandum inoe ka peujuang politik nyang barokon na saboh partai lahé saboh dua boh partai, jinoe ka dipeulahé lom partai. Nyoe keuh nyoe punca untuk dijak peukaru bansa mulia bansa Aceh lewat partai. Bèk hana neuteupeue lé ureueng droeneuh. Nam ho. Maka jih hai syedara meutuwah, watèe lôn kupeugah hana kujak pap ma kujak peugah haba nyang kon-kon. Na neudeungoe? Deumi keu awak kah keuh banmandum hai binatang keuh lom. Bèk seusat keuh. Bèk sok-sok bila agama, sok-sok bila ulama. Nyang toh ulama nyang ka bila lé awak kah inoe, nyang toh ulama awak kah nyang ka dipeujuang al-haq inoe, ci peuleumah bak kèe. Nah, meusaboh itam. Meusaboh hana inoe ulama nyang peujuang al-haq. Mamandum inoe panggong sandiwara nyang peureuté jak meuseulaweuet di panggong bila partai. Nyoe keuh peureuté beulaga-beulaga nyan jinoe nyang ka lahé. Peue pas? Nyan keuh nyan pas. Pang tibang Aceh seukarang nyang ka lahé di nanggroe Aceh nyan pas. Nyan pas nyan na kheueh pang tibang Aceh seukarang. Kon peujuang agama Allah nyan awaknyan. Caption sagai. Caption bila agama, pertahankan politik. Politik lam pukoe ma keu 18 thon ka, buleuen limong nyoe 18 thon damé. Na keuh peujuang deungon kareuna Allah. Hah? 18 thon ka damé. Na keuh peujuang agama Allah, na ka bila al-haq lé awak kah? Hah? Meusaboh keuh hana nyang ka bila al-haq, nyang ka bila tok keubatilan inoe saat nyoe di nanggroe Aceh nyan. Adak na WH. Peue WH? WH pukoe ma WH. Dijak peuhabéh péng nanggroe Aceh, dijak peuhabéh péng bansa Aceh. Meunan cit Satpol PP. Na guna? Tidak sama sekali pun berguna untuk bansa Aceh. Cok bubarkan keudeh lam pap ma keuh peureuté-peureuté haram jadah nyan bubarkan keudeh. Meusaboh hana pat pakèk nam boh partai nyan keuh nyan partai jahiliah nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Agama Allah na kheueh AM. Agama Muhammad AM neupeujuang beuh. Agama Muhammad neupeujuang beuh. Nyan neupeujuang meunyoe peureulèe meunegakkan syariat Islam nyang kafah bèk neujak pap ma neuh neujak peujuang partai lé awak droe keuh. Ulama Aceh jai that keureubeuen di nanggroe Aceh. Bansa mulia jai that keureubeuen di nanggroe Aceh. Hah? Janda-janda leumpah jai lahé di nanggroe Aceh. Na ka peuduli lé awak kah? Nyoe teungoh ka peujuang partai keu lam pukoe ma keu meuseunoh-seunoh jak bila bansa Aceh. Meuseunoh-seunoh pat na. Hah? Pat na nyang leumah fakir miskin, nyoe saat nyoe awak kah kajak maju. Kajak maju untuk kajak mita suara, untuk kajak mita nan seolah-olah partai awak kah partai bila bangsa, padahai partai lampu koma keuh partai kasak, partai lampu koma awak kah. Mamandum. Hareuem soe nyang piléh partai Iblih nyan. Ma teungku na, ma ulama na nyang duek, ma kiai na lam duek ateueh partai, saboh hanjeuet tapeucaya. Na jeulaih peugah apa? Peue gab that, peue pas, peue nyoe, peue jih, peue pukoma, peue aneuk tet ma dih meuah gasa kupeugah haba. Ha? Saboh hanjeuet tapeucaya awaknyan. Peureuté peubloe agama Allah di nanggroe Aceh ka lahé. Lam ôk ma keuh. Hana pre lôn sabe ék maju, sabe ék lawan para munafék, si munafék dum di nanggroe Aceh. Para si musyrikin jai that ka lahé nanggroe Aceh. Bila ulama, bila seolah-olah ulama awak gata nyoe, ha, para peujuang. Ha, para peujuang al-haq, para menegakkan kalimah Allah, para menegakkan Islam nyang kafah, para pengkokoh syariat Islam nyang kafah. Ha, mamandum palsu keuh lam pukoi ma keuh. Bui paléh. Gurée awak kah nyang ka jeuet keu bui, kon kée ka jeuet keu bui, kée gohlom peunah kupeusesat umat Islam di nanggroe Aceh. Tapi gurée awak kah nyang ka abéh jeuet keu bui dum, dijak peujuang pukoma di. Nyang bansa Aceh, meusaboh hana diboh yum nyang ka reulée lam pukoma keuh. Ôk ma keuh aneuk bajeueng paléh. Peue na kupeugah kée inoe hana kupuasa? Inoe malam lam pap ma keuh. Bék kajak teumudoh kée inoe hana kupuasa, hana nyoe hana jih lam pukoma keuh. Ka meurunoe lom, bak kaplat-kaplat meuseureuban nyang jahé-jahé liah dum inoe. Ka meurunoe, nak teuga ka teubar-teubar fitnah ateueh gob. Nak teuga ka mupat ateueh gob. Ikée gohlom peunah kumupat. Nyang kupeugah lé kée keunyataan, ya, gasa peumbicaraan lôn. Pakon kareuna gasa peumbicaraan lôn? Kareuna nyoe meunyangkot deungon agama, meunyangkot deungon penyesatan akidah. Nyoe nyang peureulée. Bék geujak pap ma geuh. Ôk ma keuh dayah kubée-bée dayah lam pap ma keuh dayah, dayah péng hareuem keuh mamandum sinan. Peureuté aneuk pancuri tujoh, aneuk korupsi nyang bak-bak dayah fasilitas nyang raya-raya, mamandum na sinan. Nyoe keuh peureuté aneuk-aneuk murit beulaga taeu ija brok bijéh bui nyoe nyang ka lahé dum di nanggroe Aceh. Peureuté aneuk-aneuk pancuri tujoh na, peureuté-peureuté aneuk GAM-GAM pancuri tujoh, GAM latihan peureuté peunan didikan si Malik Mahmud, nyang keuh peureuté aneuk-aneuk nyan dum. Nyang peureuté-peureuté aneuk PNS, aneuk nyoe, aneuk polisi, aneuk-aneuk pancuri tujoh mamandum na sinan na. Bék neupike peue. Bék pike bangga bang ka droe ka keurija bak peujabat Indonesia, mamandum keuh beulaga, keuh munafék, keuh mamandum nyang keurija bak peumeurintah Indonesia nyan. Mamandum peureuté manusia munafék nyang keurija bak peumeurintah Indonesia nyan. Soe mantong jeuet. Soe mantong jeuet, peue PNS, peue dusun, peue dosen, peue nyoe, peue jih, mamandum awaknyan meungangkat sumpah deungon kitab suci Al-Quran nyang namun tidak melaksanakan huköm nyang na dalam kitab suci Al-Quran. Peue pap ma neuh? Hah? Peue neupap ma neuh? Neupeujuang agama, peue neupeujuang pukoma, neupeujuang partai? Neupeujuang partai ka teuntée lam pap ma neuh jak peucrebe umat Islam di nanggroe Aceh. Kon lé neuseumiké keu bansa Aceh dan kon lé neuseumiké untuk peujuangan Aceh indatu nyang ka keureubeuen nyawöng bansa mulia seukian ribée jiwa nyawöng bansa mulia bék neupap ma neuh. Hah? Darah Aceh mantong meungalir, darah peujuang-peujuang Aceh. Bék neupike lé ureuëng droeneuh hana darah peujuang Aceh, mantong jai that lam pap ma neuh. Gasa geupeugah haba. Lôn record, record layeue bak lôn. Hana masalah, record, silahkan record. Kareuna lôn di saat lheueh kuteumeunak, kujak lét bui keudroe, ku hana peureulée lôn kujak simpan video nyang ka lheueh kuteumeunak. Dan namun gohlom peunah teusimpan beunci dan deundam, bah pih suara lôn nyang ka lheueh lôn lafazkan keujam, kreueh, gasa, hana masalah. Reuloh that ka nanggroe Aceh. Leumpah brat reuloh ka i nanggroe Aceh. Trok bak sie bui sie asée ka dimeukat di nanggroe Aceh. Ci neucuba pike inoe. Hah? Aci neucuba pike. Peugah syariat Islam, peugah bila agama, peugah peurtahankan akidah keislaman. Hah? Peugah jaga marwah Aceh. Pukoma keuh meusaboh keuh hana kapeubeuet. Hah? Meusaboh keuh hana kapeubeuet. Kapeugah barang kapeue jeuet. Nyang neumon lillahi ta'ala nyang lôn peugah, meusaboh hana teuntra-teuntra mujahidin nyang kareuna Allah nanggroe Aceh. Peugah droe teuntra mujahidin Aceh, teuntra nyoe, teuntra jih, pukoma keuh. Padahai peureuté jaga proyek-proyek peunjajah dum nanggroe Aceh nyang ka lahé. Na peureuté ulama-ulama ustaz nyang jaga ata Surya Paloh, nyang jaga ata Prabowo, na mandum nyan. Nyang peureuté asée-asée nyang peujuang nyang barokon na neuturi. Hah? Asée-asée nyang peujuang soe nyang hana piléh Prabowo asoe nuraka, peugah na deungoe. Nyan keuh peureuté asée-asée nyan nyang mandum. Nyan diikot seureuta lé asée-asée laén dum. Seolah-olah droe keuh ureuëng panyang iéleumé lam pukoma neuh dum.